Bakiruta yamwe ya mitaratara iria ithirite ikirwo ni thirikari ya kaunti ya Meru. Bakiuga ya murandi yo ng'ombe ni murandi utiumba kuguna akari bonthe, baiteanire murandi uu na kuuga bagareta mirandi ingi iria ikomba kwithira itethia Mumeru wa kawaida. Untu buu ni buratumire inya nkucine cioneke oro kiri mbunge ya kaunti ya Meru ara waziri wa mantu ya urimi aretirwe kiri kamiti ya urimi na kuremwa ni utariria ura department iu ikethira ikirita ngugi kiri mantu yegii urimi na mantu ya ng'ombe niyo irethire yakireta nkucani nene kiri rwari rura baratumirwe nende kwithira bakiandika riboti imbea na ucokia ndene ya mbunge ya kaunti ya Meru. Kiri DPA, MCA ba Meru ni bethirite bakibwithia mwaluku kathumba na mwaluku ya nio tukwenda at least ukuthomera yamwe na utaririe ni mbibio biongwa annual development plan ya kaunti ya Meru ikwithira ikiuga kiri mwaka yo 2024, 2025. Utuku burwa ri, buria bongwatie kwarirwa riru, ndi na mheshimiwa wa Ntima West, mheshimiwa Ntoruru, na ndi na deputy speaker wa mbunge ya kaunti ya Meru, ni MCA wa Njia Mwendali. Ntikumenya ni untu andia kutheka. Araenda watu kulokura 40188, namba yetu SMS, turi live kuri YouTube na turi live kuri Facebook. Kethira nkithoma ntumiri cia guru, twite na mbere na mubango uyu, mbitwa Mutembea Edward. Karibuni sana waheshimiwa. Thank you. Mheshimiwa Deputy Speaker. Ni atotheka mwana. Asanti Mutembei. Kankethi Mumiru, aria ari, na mukari o Njia sana. Ki program yetu ndio ya Garu ya siasa, tuloelia mantu ya ADP, ira turakilukire oro, na tutariria Meru tubere yara tubangite, na utukwona Meru yomba wita mbere. No, ka twambiririe na ugo wa tutwite kuria mbere ntirete ki mheshimiwa Ntoruru. Ndiraibire ukiuga oro, na ukira andiki ba nteto bubangite ku allocate every ward 60 million at most, na maybe maximum 100 million ira governor promise ra Meru. Is it possible, mheshimiwa? Yeah, it is possible. How? Batwi tukolomete turi MCAs tukaringa mathabu yetu na tukona it is workable. Nontu biira tukwona kuma ki thirikari iria nene i 14 billion. Ki 14 billion bingi twa ngavana kanya aritania bia kuritia, akuritania tutiwa na at least almost 5 billion. So 5 billion i a development. Batwi nio tukwenda kwajira Meru. In every ward, on equity na fairness. Tukiririkana Ngavana Kawira Mwangaza, iita ria Kiraitu Murungi, nathiurunkaa na kibao nau mashinani. Kireta akiwetelaira, twabere every ward ni ibatiri kwona milioni 100. Na tukwira Meru atukwenda mwati ngweke. Tuya na kibao in every ward, to allocate resources. On the maximum, milioni 100 irakwira. On the minimum, twikire 60 kana 50. Na bombika, nontu twina mbia na resources irio in Meru County. 5 billion. Iu nio target yetu, na nio turi au. Now, Mheshimiwa Ntoruru, DS akiuga abukwenda utetheria ngavana kwa allocate every ward 100 million. Does it mean kutina flagship project ikethira ciitiwa kiri obisi ya executive? Bwega Mutembei na ibwega kanya gaka. Mbere ma nkukethia antu ba Ntima West na Meru bonthe mbere, bwega nontu bwa gu tune in kiri Weru TV, TV iria yaragia uma na nteto uria ikari. Mutembei, DS, Deputy Speaker akuuga flagship project ciitherwe irio kenda gavana etherwe ena opportunity ekuthiurunka mashinani, ka kumba gukinya ntura fulani ya commission a major project. But for the last 1.5 years, gavana wetu atithiritwe na ira tumba kuga major project, ira tumba kumi classify in that sense ya flagship, ira akomba gukinya wandine igekanu impact yayo. Kira gavana ethiritwe ethithagia, gavana ethiritwe ena tu small small project tutu tu turari ki ward fund. Itu gavana arathiurunka akenda onania uria mashinani, of which ngugi ira arabati gutigira MCAs na ward administrators baita ngugi ira. But nandi nontu naronanirie ati ku need flagship project. Mbi bura expecting gavana ethira akethia mashinani? Nandi menya kiria kina maana mono na gavana, menya ekiara e CEO wa county. Tutikurega neje mashinani. But gwatura mashinani, recently turonere governors bangi, Waiguru, Susan Kihika, bathingatania rais Naivasha, akiarairia ki plan iria ino ki budget ijite next financial year. But governor wetu norona ethithia impromptu na aria, ntikumenya ni bawa aretite ukethia thokone na nau, nandi ukarigara, did we choose a village elder kana i governor, CEO wa county? Nandi ikio turonere uti aja flagship iria, na flagship iria nkuruki cietha ci discriminative. Sorry to say, the last financial year, Mheshimiwa Deputy Speaker, Mheshimiwa Kabako, kekwi antu bochu, Mheshimiwa Jim, batombe kuona flagship cia njira cia governor. Nontu probably they had a contrary opinion, kana Mheshimiwa Jim tekare a contrary opinion akiaga flagship. I governor utikwenda antu bathwana. Nandi kenda tu reduce that discrimination na tureta fairness ki county yetu, tuga tweberie flagship, mbecha iria cia development, a governor ete acio mashinani cie cionthe o rimwe. Utikuga ward fund kana flagship, kenda tuma opportunity kumba kuriunga nturene cietu, kenda batu na tuthithie oversight role yetu bwega. Alright. Now, Mheshimiwa Deputy Speaker, ukiaga kureria ki mantu abu kwariria thaa ii, burua bu itemize budget ii, kana program based kenda kuona at least mbeca ii niwite kiri murandi fulani. But still, executive niyo ina mbeca. Governor no a choose kurita ngura akwenda na mbeca ira, and there is nothing you can do. Bwana Mutembei, katukwire uu. Batu program iria tukwenda kubwithia thaa ii, i kintu gitwa program based budget. Previously, twithiritwe twina cio cionthe ni itemized. Indi thaa ii turenda gwita ki specifics. Program based budget in every ward. Na batwi itu tutungaa sheria. Ikio ngavana Kawira atishie. Meona MCA ura hiyo kawaida tu. That's why thairwe na shadow MCAs bake, bara bari number twos, na bawitwa ward admin. Kirati kumenya ibaatwi tutunga sheria. Na baatwi itwe tukilukacia resources. Kana ngui yonthe iria ikukarika Meru County, ni MCAs bakilukacia ara assembly. Then the executive ika implement. So, baatwi twakilukia budget, gavana atina otherwise. Ikwathia bura tweta atia, twaua. Nontu thaa ii turenda wita ki program based budget, turitaa tuka pick a project na location yayo, na tukia tuka allocate amount baatwi. Then ngweo iku implement. Na utimia kuria ku implement bura bwi sheriene cia county. Na au nio twijirite, na tukarita ngweo. Na twina imani au nio indi baatwi MCAs baatwi tutugaria into bia Meru, turi MCAs 56, itu tugaritie into bia kana ka Meru. Na thaina toothpick. Na nio ngwi tukarita. Na iturambiririe. Na turenda at least in the next 3 years, every ward, kwithirwa kwina big change. Na Ameru bakaririkana generation ya MCAs bara bari kuo, iita riu. So, Mheshimiwa Ntururi, ngukwona inya wina mauku au. Imbio biongwa bwithirite bwi prioritize kiri ADP ya mwaka yuyu 2024, 2025? Edward, ii niyo document iria turakurukirie igoro. Yeah. Annual development plan. Na ikusikitisha mono, twikurukia document ii igoro, antu baria bakuigwa support Governor Kawira Mwangaza, the 13 MCAs, they were nowhere to be found. This is a very crucial document. Governor, nontu kumubanganiria imbi aitite kuthithia next mwaka juju jwitite jwa thirikari. Na aiturethe twina igita rithongi, itu invitite kinya the departments, bomba kwija ku present ki, mai kwari na so many grey areas. Atwi nontu mandate yetu gukurukira the Lands Committee, Land and Physical Planning Committee, tumba gwita through the document na twa align into biria tukwenda bithithika the next financial year, na kenda yomba ku set a precedence kana aria budget estimate igetira. Turamikurukiria igoro and we have big plans for the Meru people. Na mono mono, ugatega ki document iu, Edward, ya ki department ya education, na mono mono arimu ba ECD baa baretete thina thaa iji. Nontu tukumenya gavana neje na instructions. Arimu baandikwa kuma ja Ntima West, twitirwa arimu kuma na angi. Tutikumenya motive iria ii baretwa ki institution cietu cia ki irasi biu bia ECD, bethwa ibo arimu baa bakaripoti cukuru iu, na ti bakuma Ntima West. Nandi, batwi turathi, turonere ikwagirite mea barallocate, I think, is it around 30 million, kana I think 13, 26 million. 26 million iyo tura increase to 90 million, kenda to make sure tukwandika arimu 300 the next coming financial year. Kenda cukuru iria cigwitia replacement, cukuru iria igwitia kwongerwa arimu, bomba kwongerwa. Na arimu baa batura kuthithia bwa cukuru iria bena qualification, bomba kwandikwa different, uria gavana arathithirie thaa iji. Atuma arimu baa baingi thaa ii abakurira. But document iria ja ni nene, ni na mantu amathongi. But kwi jamwe twikirite na jangi twaita. Na nkageria ku reference kwi, kethira ukambitikiria, Edward, kwina ki department health. Gwitikia ngakuthomera uyo uria ikari, it would be much in order. Ki department health, kuringana na wandikithia bwa gavana, ka department ya health, barabangite kwithirwa bena procurement of condom demonstrators, models cia male and female, that meaning barenda kugura mibira ya gutuma ndugu wendo, e milioni 20, 20 million. Ciumba usambazwa ki county yetu, na ithirwa target group irari 1000. Andi in the entire county? The entire county. Target group, neji ija zita pilot study. Ekona kethirwa nteto ini ikuthithika. So, ibo wite the motive behind the mibira iu kana? Ibarandikite bauga, collect data on cross-cutting issues to help in planning and decision making. And Edward, what we can't understand, nteto ici imwe, it's so shameful kuja kwithirwa issues iria igutu pertain ja cancer. Murimo jwa jwete thina kiri Amiru. Tutikwarokitirwa mbeca. Tutikwarokitirwa mbeca cia kumba gu equip the cancer center. Tutikwarokitirwa mbeca cia kumba gucwira aajie bara banyomera ndawa na machineries. But itukwona kanya kana mbeca cia kwinyangia gwita kuthia demonstrations jau gavana babandikithitie na department ewe kiri antu ngiri. Kiuria gietu kirari, Edward, nata akomba kuthimania antu ngiri iu ibeku bakwenda kwithwa be demonstrators ba nteto ici? Kana ibeku bakwenda kuthithika? Anyway. Come on, Machungwa. No, apart from that, kiri department ya health, Mheshimiwa Ali, ikwithirite kwina matheta ya irandu ria KEMSA, ikwithirite kwina matheta ya cibitari itina ndawa. So, bwi factor mantu ya mibira, nani Mheshimiwa Ntororo akwariria. Buu butio. So, priority ya health impi kiri ADP ya mwaka uyu twitite? In fact, atwithie ngugi yonthe tukibwithia na in a nutshell, turuo. Department yonthe cia County Government of Meru irari na into bitai realistic. Ti priority kiri Amiru. And that's why batwi twakolomere, twambiria kwa line mantu jaria yomba utethia Amiru na mantu jaria yena maana ki Mumiru. Nkiopick department ya health, ndi mumemba wa committee ya health. Yuma, iturekiri mithira ya condoms ya almost 20 million, lakini ucoka iu ti priority. Nontu kwina organizations ingi muno iria ciayana the same thing. Irari o duplication ya mantu jamaingi muno. Ukiocoka Meru kinya in terms of staffing, baatwi ariti ngui ba cibitari cietu batikwana. In fact, no wita health center inyingi irithirwa ina one nurse. Nurse uria akiawacua, cibitari ni yaingawa. So baatwi ituraere priority kwongela wandiki bwa mandaitari in Meru County. Tukiocoka ringi mantu a ndawa, kinya yo ni thorn to our priority mantu ya mandawa. Tukiocoka ringi tukalwelia mantu a cibitari inyingi itina equipment iria ciumba kwa andu thina iria antu benacio mashinani. Bibio turaere priority batwi turi assembly ya Meru. Na ki department inyingi muno turetete onto department ya education. In fact, bado turaugire every ward icokerwe irasi bia ECD. Kiu kio kintu kiria kiumba utouch muntu onthe muno muno. Nontu ukiakulelia o department ingi irabwithitie mantu yara ngavana akwendea kuria kiriti ayo mashinani. Na muno muno, ume buria baraiyite abu igwekira mbia ki trainings, different trainings, trainings inyingi muno. So, mbiu iki trainings ici kuretha cia ngavana inirite ku mashinani. Na tukenda mwira ngavana, you are the CEO of Meru County. Itukuromba. Ukaria wirite nturene muno, yabanga inya a few days, cokoloma ofisine, kenda umba ku network. Umba utumiria investors. Mea Meru ni kwenda investors. Last week, ndari Kirinyaga County. To my surprise, Kirinyaga County, as we speak, kwina so many industries iri Kirinyaga County. Kwina mutu uyu wa kutengeza unga uyu wa pembe, ituronere ibarambiriria factory in Kirinyaga County, like almost four of them. Kiuria kiria tukuria, antu baria bakwewa ngui cia kurita ngui in those factories ni antu baku Kirinyaga County. Baba kwendia mpempe ki factories igo gwithwa cia mitiku ibaku ba Kirinyaga County. So gavana is so busy yetu, airete na pipe cia 50,000, atumira a fleet of vehicles kwendia pipe cia 50,000. You'll end up using like 10 million kwendia pipe cia 50,000. A case in example ni iria ikarikire Athiru Gaiti, Athiru Ruyine. Gavana aendia pipe 90, na pipe imwe ni around 400 shillings, so ka multiply ya around 54,000. Then a fleet of vehicles, motorcade ya governor, almost ngari 20, iendetie pipes cia 50,000. So that's why tukwira Meru kwina a lot of wastage. Na batu bitu kwenda utimu wastage. In fact, inya ki office ya governor, twimeambia according ki circular iria twaisio baambia. Uria umwambia on extreme ni mbiciite mashinani kiri antu. Lakini, kinya akathanua 10 million, I guess, ciamutethia. Okay. Gwikira ngari mauta. Mheshimiwa, kiri issue ya mipira iu, kwina ripoti yatariritie kwonania Meru ni imwe ya county iria ilindite ki murimo uyu wa HIV. Maybe governor akakweria something ya kuthiria murimo uyu, kana uria antu bomba wi protect kumana ya kuthirania na murimo uyu. But the problem no areri ni the ratio ya mipira iria muntu akwamukira. Angukwira atiri, Bwana Mutembei, murimo uyu wa HIV and AIDS tari wambiririe ruari, na utambiririe Meru County. Kwina organizations ira i support mantu yariku? Yeah. In fact, ki mantu ya condoms, mithire eu, kwina organization ira yariana countrywide. In fact, ita monketa, it's in Africa na worldwide. It's a global thing. So, biu weta ku duplicate kintu ukwewa ni organization na iriku. Na uti uraigua antu bakiuga kwina outcry ya condoms in Meru County. Na ukethwa kwina an outcry, iria ubatiri kwa worried. Biba antu bakwenda i civic education. Miriire ime yumba kwiria mbi murimo uyu. Aindi we kura condoms, kiu batu wamba. Wamba outright. Nontu ukaewa iria ciaewa nara. Then we yo ura ingi ciokora uriku? Kenda uria mbia. But, Edward, okay, nkigwatira sentiments cia DS. Ukiongela au, DS yakuwa, iyo ri kurari na kasakasa kiri kamiti ya urimi, right? Na bwere inya waziri na chief officer bete bandike full reports ya kuona ndio bakabangira mantu ya urimi. But now, far from that, ni kurari na rendekithia ya nchuku cia gwika maketha, right? Ingwitikia region ya Imenti, region ya Tiena, region ya Birds, burarianire na mantu ya bua burenda kuntu kwa gwika fertilizer. Now, the problem here is, murimi ai guaranteed kurima maketha yawe na wika kiri store ira. But fertilizer is not guaranteed simply because arimi aba ciuraira. So, idea ya kureana na nchuku ii na wika stores cia fertilizer per ward ni iriku? Bwega Edward, mbere ntachoki kiuga nchoke ngwatire migambo ya Deputy Speaker. No, sampling iu bakwenda kuthithia. Thaa ii Meru County twina around almost 1 billion population. And then u select 1,000 people. Ubalokite 20 million. Taka inya ukuganga you are going to kunenkera baba riri, baba riri ringi. Gukuthithia pilot study, kuona kethirwa no ithirwe i effective. But ukorirua, HIV and AIDS itikuthiria antu ndene ya Meru kurukia uria murimo jwa cancer juthiria. Kia impeachment, itwari na issue iria ya travel, iria bakamatire family baikia China gwita gutegera machine cia cancer. Nandi ukethwa no priority iu iranenkeri the issue ya cancer. But tuteka turingithura Mumiru etethekaira au. But project iu, kuallocate, mbuga nandi babangite kuallocate every year 20 million for such an activity, of which that's an outright cash cow. Aria bakamikira mbecha iria. Kwina activities ingi, Mheshimiwa Ali augira aja, trainings na water view. Ingi bekaira au tu bakaethira batraina, but Edward, kinya ugwe ngakuria, iri wiriga kwigua murimi atrain ni antu kuma ki county government? Ki trainings iu. Iri wiriga kwigua baundite, ja ba 20 miles, tutaigua baundite a training kana, mbuga u camp ekumba kuelimisha antu mantu jaja ja murimo juju. But yet, ugeta ki department ibekire trainings jeu. Na ikio mbatu turone gutiagirite buru, we better allocate that mbeca kwigwita ku provide ndawa cibitarine cietu, kigwita gukiria dispensary cietu, na kenda mukari uria o Ntima West, mukari uria o Njia akomba utethekera aria. Igoro ikuraria thina, tuge ti thina, assembly itiraria thina. Department ya agriculture ikwija, na ti department yonthe, chief officer, one Victor Akwalo, arejire and gi committee ukeja no mwanka ucokie the queries that ikuretete. But when the members started asking, undi vice chairperson wa agriculture gi committee iu. And tukumuria biuria, araere arrogant, a rude, i muntu etwira, "Thithieni uria bukwenda." And batu turabetete kenda ba clarify statement iria iciki mheshimiwa wa municipality kuhusu muradi jwa one dairy cow, one needy family. But igukinya aria chief officer araugire, batu twi deal na lies na misconception iria tukwirwa nau ome ka rumors. But that's an honorable house, that's an honorable committee, tutidila na rumors. Ikio gitumi turabetite batwerethithia mantu ja bakuthithia ri, i policy iriku botumira. Na ikio irabidire our chairperson omba kubamurisha. Let them go back, ba consolidate, nontu barejite inya batina document iu cia kuonia how the program is going on. Bete nandi beje bakiumba gwi compose. Na bethwa bena rwaria rwa kumba kwaraniria. Beje amwe bakamatite document iu kenda tukomba gutethania ki kwerithia Mumiru, kana tutegea if muradi juria jwina need kana jutina need. Na ugategera ki program iu niretete issues mono. Nontu tukuria kinya waziri twamuria igukwirikana kwi ng'ombe ijiri ikuite. And of which thaa ii twina evidence ng'ombe iu ijiri ni ikuite. Imwe ikuire iria inenkaniri ward ya Thwana, na ingi ngwitikitha Muthara kana na angi ni ikuite. But tukuria waziri, na bariuga ng'ombe iki co-owned between the county government na muntu uria ugukara nio. Auga we atikumenya kethwa ng'ombe ni ikuite. Twamuria nandi ri, batu itwi tukumenya na babu ibo bukounite ng'ombe. Na tabumba ugwe, Edward, ukethwa wina partnership ki gintu ri, kinya ki biashara, ikanjia ku make losses utimenya. Ikanjia ku make profit utimenya. But na thirikari itikumenya kwi ng'ombe cia ikuite. Nandi such grey areas icio turabera. Na department iji, it's the only department ya agriculture bara batejire ku defend their ADP. Barokitite a lot of money, but utikio tukumenya kiria bakuthithia buria. Na ikio mantu jau ja food store, tutikurega na food store. It's a noble idea. But before tukinyagie food store, before you get the result kana wa harvest, you have to, first of all, no mwanka wikire input kenda production yumira. Na ni tukeja kutha fertilizer ite tukinyira. How are we going to have even the harvest that we are going to store in those stores? Ikio turonere, it's good, nontu national government ni ariritie mantu ja the subsidized fertilizer. Nkuruki ya muntu auma Timau, athagana fertilizer cereals board. Nethirwe ena store, kana fertilizer store, i Timau, iria bakomba arimi ba Timau bomba kuthagana. Omba kuthwa murimi uria arenda fertilizer muko jumwe. Na akeja, ngarama iria agatumia to and fro, ngarama iria irimutetheria kugura muko jungi. But nandi wimwira eje aja, itiagirite buru. Ikaba kethirwa e Timau, aga save mbecha iria cia kugura, ka food store, fertilizer store ikethirwa e Timau, aga save mbecha iria akomba kugura muko jungi. Na ikio turone batwi the allocation iu irari 300 million. Itiku make sense buru kwithwa twina food store imwe ki Imenti region, still o iria iku enlarge mantu ja, ikwethia mantu ja ambiguous. Ikaba tukethwa twina fertilizer stores, twanenkerwa fertilizer, then tugatetera result iria tukona cia kimera. Fair enough. Nkwenda tuukie break na tucokere, nkwenda kuya kiri we Mheshimiwa Ali, kiri mantu igie MCA 13 bara bukua batakinyire mbunge nontu bwa kuya ku defend kana kureana na babu kuruta mirandi imwe kiri ADP, nontu antu bara barua babwi kabo batenga kabo kurwa bo kisiasa. So, tukwenda kuoleria kithia kwina ruku rwa utongeri bwa mbunge ya county, nontu buririkana babwi kabo kumena ba 13. Tugekirirwa riu katone kanya ka turie murando ya kibiashara tucoke. Auga no gucwa mabati ja kinandi, ja makamu, jari na nkanya na original, ja kwimba nyomba eku. Rhino Mabati Limited, turi aja niuntu bwaku. Turi kuretera mabati jonthe jaria ukwenda, na ja ithimi mwanya mwanya, na jena maguri ja kuguna muko jwaku. Turi na mabati muthemba jwa Roman Jamii Tile, Germania Tile, Brit Tile, Jamis Tile na Espana Tile. Industry injeru ya Rhino Mabati Limited iri Kithoka, njirene ya gwita Baruiri. No ugure mabati original ja Rhino Mabati na jaga gukinyira aria kunthe uri nthigurune ya Kenya. Kugura mabati jetu, turingire gukurukira 0729628199 kana 0740229609, kana wite Facebook-une yetu, jayo Rhino Mabati Factory Limited, kana uturiungire website-ine yetu, jayo www.rhinomabati.co.ke. Kanyere kainagua ni mwene. Rhino Mabati ni yetu, tugure bietu, tukurie bietu. Mukari wa Meru, Gertrude's Children's Hospital nandi iri na rwangi rurweru mutindo jwa Kangangi. Turiungire aja Greenwood City Mall, second floor, wamukire motungata ja kirasi kia iguru jakonie ugima bwa mwiri bwa mwana waku. Gertrude's Children's Hospital ni cibitari ya mbere kiri utungata bwa ugima bwa aana Eastern na Central Africa, na nitikiritwe ni kiama kia Joint Commission International, kiria gikurukagia mantu ja quality na patient safety. Na nandi kwa kagita ka miaka nkuruki ya 75, Gertrude's Children's Hospital iejanaga utungata buri na utia bwa kirasi kia iguru kiri tukenke, aana banini na kinya banene ba mwanka miaka 21. Kenda ucionera na wamukira urigitani bubu bwa kuguna mwana oku, turiungire kliniki yetu iria njeru buru, Greenwood City Mall, second floor, kana uringe thimu ku book appointment kiri 0709 529 018. Gertrude's Children's Hospital, quality healthcare for children. Ti kabagara. Thina ni mutu. Thina ni mutu. Nakorwo ti kabagara, ona kabothoni ucio ugikue. Halo? Taturetere kabara ya ngano na ya ngima. Teke, teke. Kabothoni ucio ukue. Aria moi ni moi ati kabagara ya ngima na cabaci ni ciehotanire. Utarite ngima ya kabagara, ndukauge ni urite ngima. Cabaci guthakara, i ngima nayo. Nduka-ini ndugetie mutu. Au usinikoseshe tena. Ugali sasa ni kavagara. Itia kavagara. Panda tukupandishe on your entertainment this new year on GoTV bila kulipia extra. Kama uko on GoTV Lite, lipia GoTV Value. Utapata kufurahia GoTV Plus. Tayari on GoTV Value? Then lipia GoTV Plus uenjoy GoTV Max. Kama wewe ni wa GoTV Plus, lipia GoTV Max ujinice na shows noma kabisa on GoTV Super. Furahia the best sports, international shows na ma local shows una like free. Download GoTV Stream. GoTV. Love it. Bwana, tubeta na mbere kurumira mubango yo aro ya siasa. Kwi kiuri ngukuritie Mheshimiwa DS mbere twita break. Yeah. Babwi 56. Kabukurwa na the 13 MCAs nontu nya baukira kuya either kurita maoni yo kiri bunge. Batu bwana Mutembei, Assembly ya Meru ina 69 MCAs. Na 56 MCAs ibaria bakwenda Mumiru, baria batitongeretwe ni personal interest. Itumi kia tu uu riria twari na impeachment, uendaa wita side ya mama ayawa 2 million. Thaa ii tenda ikwelenkanirwa. Lakini it is funny, oro ri turari na process yo ADP, ki 13 baria utibo turonere, nguyo iria beni onene ikuringaringa mabati na kuria baririte, indi nawe no theya nontu wina nyonto kanyona no kurira ri, tukona wina makosa, to batiri wonka urigiritie nontu wakorwo nyaniria, batu twamwira uti wonka turenda ukamira Meru, na au nio turi, indi iwonka versus ukama. So batu turenda ukamira Mumiru. Turetere Mumiru into mashinani, na nio ngui tukuruta. Bara nabo bendelee wonka, na uria woba wonka bieta kiune kio. Indi thina, abe no theya nontu no wonka, no gutheyuka. Injira iriku twautariira uria indi? Na riria tukwenda assembly, turita ngui iria tubatiri kurita ya ku oversight, ya ku represent na ku legislate, gutikwoneka. Na atia twautethia indi bwana? Twoka twakwa rutha tu uringae mabati nau tu. No kabati kao bakuringa. Tutibauria zaidi yau. But Edward, ri, kwi gintu giti clear aja. Antu baba bariugi bang'anirite ki mama, bamukaritie. Na bo ibo bagwonka. And it's good, kinya gavana wengwa, Your Excellency, kinya wengwa ciikire kamucemanio. Uciurie rui ri, antu baba bakwiri bakumbia 13 ibankaritie. Utwe wao ukonoreja mbunge ira ku defend the ADP iria irio. Baria bagukurukiri baria bagwitwa opposition. Na baria bakuuga be thirikarine, of which tutikumenya thirikari ya minority ni iriku, batikwonora beja ba defend such a program. Riria bakwonora mbunge, nonga bejite kugwata ngiti aria kwinainia, bakiuga haki yao. Nandi ukea kuthokwa mheshimiwa ugeta ngitine ya assembly, nyomba iria mwananchi akuthurite wita, urungama ngitine ugwata mwiriga ukinainagia ukiuga haki yako. Urenda mwananchi uria barabara itikuthithua na aja athithia atia? Rithwa no barari mashinani bakiandamana barabara ibagite haki yao, well and good. But urija assembly, riria ubatarite kuthwa uri nyomba iria kenda u defend policy cia thirikari, ka agenda ya thirikari, uguo utikwonwa nugwonka. But mheshimiwa, kinya bo bwina ubaguzi. Itumi ni, indiraibirwe bukiuga burenda kunenkanira 15 million kiri the 13 of them. Can't you see kinya babu ibo karaka kwina bukwendera? Edward gukari uju. The 13 na bagwita gwonka, na nio public participation ni governor na department nyuma bathithagia. Bathithirie bauga barenda, barira mwananchi andikithie maandikithia ja milioni 12, nontu milioni 3 arenda guchikia ki bursary. Nandi ukaringania jire ja 15 million. Na baria 13 bagwonka bariuga twi tung'aniri 15 million iria cia mashinani. Na twi turira mwananchi batu ari twi tutikwenda gwonka. Tutikwenda gwonka kinya 15. Turenda babu tubukamira at least 60 million cia maendeleo na aria nturene. Nandi gukethwa muntu aritia, nya maandiko ja kwaria mantu a mwana aromba mugate ati bati kunenkerwa iga, bati kunenkerwa mugate. Batu twiromba 60 million, icio twitite gwikia budgeting. Bara jongeo kiago beromba million 15. Na narua kwio tukari maromba, and one father umwe eja achereri mbuga misa ithira, auga, "Ntikwenda kwaya uma nture Kiagu." Na riu uma Kiagu gutina barabara, na no kwigua MCA we nagwonka. Na ndiamba gutumira route indaja kenda omba gwa access kwija Mutindwa. Na nandi ukarigara ri, ugwe ja muntu o Kiagu, urenda gwonka 15 million at the expense of 60 million cia antu ba Kiagu. Nirio nkuria antu ba Kiagu maendelee igwe mheshimiwa arenda kwa senator. Agetwa butetaira 15 million cieja akai 60. Nandi uti ubaguzi burio. Kethwa baretirie 15, the 13 bara bena ward twaba allocate 15. Batwi bara Mau Mau jaja mwitune, twikire 60 nontu twi tukumenya nati antu betu bakwenda. Na gutina ubaguzi au, nontu muntu kiria agwiti kia kunenkerwa. Okay. Mheshimiwa DS, rua rimbi birue Deputy Governor akiuga ngugi iria gavana akuremwa gwita KSU, especially kiri kiomano kii kiria Naivasha, ndabati kwithira etumwa nao na kinya akaewa ngugi ya ukaria, bo ukaria Meru, nontu ena ujuzi bwa mantu ya, no ethire etetherie Meru. Now, kiriro kia DG ni ati we uti facilitation yeneo kiri mantu ya yonthe, na natengi kiri mantu ya witi na mbere. So, bure assembly, because no bao bukubanga still budget ya mwaka yu 2024, 2025. Any factor irio ya utetheria DG maybe kiri mobility ewe kana facilitate office ewe? Bwana Mutembei, katue, it is very unfortunate. Ri president arari na all governors in Kenya, all cabinet secretaries in Kenya, Meru itari represented. Na nio tukwenda Mumeru amenya fact imwe. Riria president etite cabinet secretaries, etite governors, ngugi iria beni ara number one iku lobby for resources na ku network. Na ibi twacia Meru. Ngavana etu bangi bai busy, baria umbete into ki president, wetu ari busy na nture na thiulungite, wi muracio wakwa ethinya atikwira. A case in example, ori ndari na muntu kuma Embu County. Arambira Embu ni iraere a haven of development. Ukia kulwelia ngugi bakuritirwa within a span of 1 year na ngavana o ku lobby for resources kuma ki thirikari iria nene o riara. So apart from biro kwewa from the national government, nubatiri wita an extra mile kumba kuromba into bingi na ku network, kumenya na mawaziri, kubamenya, kenda umba kuromba into bia nturene. So Meru ituralusire. Itumi kiria turatumire tu lose, atwina muntu waire ku run Meru, ubaite family. Indi thaa ii uti mwanya o Meru County na baite family. Twekirwa amwe twinthe, twathoika wira Mwangaza na Murea Baishu. Na political advisor wa Kawira Mwangaza i Murea Baishu. In fact, Ameru atukinyiritie. Political advisor ni Lawrence. No, atukwaria reality. Yau marietwa antu bai. Kinya CEC baba baingi, they are CEC on papers. Bura Murea Baishu akauga na Kawira oke. That is that. In fact, enda Ameru atukinyiritie tukwenda kuria inya thirikari ya Ruto, KK government. Ameru ibayo hardship allowance. You can imagine kwathwa i Kawira na Murea. Bo beli. Nabo bakoigwa final. So twina thina. Tuwe uu about the deputy governor. Iti kia deputy governor kirio by right na kikatiba. Deputy governor wa Meru nakilukirite mantu jamaingi mono na changamoto inyingi mono. Nontu indi tutikumenya ethirwa Kawira nwe governor, Murea Baishu ne deputy, we don't understand. Lakini tukumenya kwaria uriku kuu. Atumwe hope na twa Meru ima nontu deputy governor nabatiri u serve Meru equally like the governor. But turi assembly, twamwe empower, ukilukila ki budget iria twakilukia. Ofisi yake twamia allocation. In fact, turenda ucianania. Governor bi, deputy governor bi. Au ende kenda umba kuritira Meru ngugi uria ukwenda. Nontu nukwona ngugi iria akwariria imwe, really you feel, nontu we urenda ukara bionthe. Ukithirwa nuraere deputy governor kanya umutia, weta kwi bo governors bangi bakua, Meru iki benefit. Lakini the moment ukenda kwa iwe cioning kana bionthe, Ameru noka tukendelea ku lose. Na Ameru iba realize, batu tutina governor. Muntu utu nwe no mipindi na masinema. In fact, itubatiri na batiri wita inya mental check up. Utumia kurietha cio uthiite uriungilite nturene and you're doing nothing. Indi kinya ukauria Kawira wethetie for 1 year. Akuria ititie, aitie mainama, akena njira kwendia check yes 500,000. A ward admin ngwe kimbi. Sub county admin imbi. In fact, eoro, iturathwanacia inya iti bibia ward admin na sub county admins. Baretwe inya ki department ya reinforcement. Batetheri, nontu ri, ukethwa ngavana uriroka nturene na cheki ya 500,000, uti utambua inya ward admin, uti utambua MCA. Wiye na cheki ingi ya 700, kwina sub county admin. Imbi twandikirite sub county admin na ward admin in Meru County. Nontu uti ngui bakurita. Ngavana eta, niwe ya mwene ciatho, niwe MC, awatire mic, niwe ukayana kanya kila kitu. So, in Meru County, as things are, tutikwona value ya iti kia ward admin, tutikwona value ya iti kia sub county admin. In fact, I'll come with a motion. Okay. Ibaretwe ki reinforcement. Tondu wethwa kwi bitu Meru ikaumba kuthwania nontu Meru imanjikia ki. Na ki plan ii, Edward, ibarekirite ibarenda nandi kwandika village administrators. Na already wage bill yetu iri iguru. Indi nukwenda uturetera village admin. Kethira gukea kuthwa ward admin utiumwonera ngugi iria agwita. No, bara ward admin baa bempagwa na baa baeja inya, ibara beta kuruma MCAs. Ibara bageta gukara ja bakuruga MCA na sub county admin. Ibo wona mama etambua. But nandi ri, muntu uria ekiara act professionally. Ukea kuthwa, sawa, utikwenda MCAs. Na batu itung'aniri gwita ngugi yetu ya oversight, legislation na representation. But nandi baba wiki bagutetheria. In as much as ukwenda gukinya mashinani, ugwe, menya, kwi utonete gavana akienda gwikira rami, njira rami. Enda gwikira o every sub county. Kethira North Imenti ekira kilomita 1. Nandi eja Ntimaru East aturumie 300 meters cia rami, ete municipality abarumie 300 meters, ete Ntimaru East abarumie 300 meters. Akorirua Gavana Susan Kihika, Gavana Cecily Mbarire, Gavana Anne Waiguru, batura ki Ministry ya Transport, bena Kipchumba Murkomen, bemuromba rami, bemuromba barabara inyingi, but gavana wetu ina mwananchi agakuria mwananchi akamwira mami wenu atijire. Nandi uretera antu ng'ombe imwe at the expense of gwita kubacwira rami. Au nio ndi, mheshimiwa, no kabwete mantu transport ndarikana municipality, kwina barua yandiki ni municipal manager, kana ta akiuga ngari iria cionthe engine cio ci modified kana exhaust, ibae 7 days cia u comply. Bearing in mind, ikwithirite kwina nkucanio cia aitithia ba matatu na ba bangi, nontu bwa fine iria bakuringwa barabarene, nontu bwa finance bill iria itura utumika from 2019, if I'm not wrong. Na buna bu bwa maybe amplified engines na exhaust bukwira ka kwina maybe kumba kwea kureta nkucanio ingi kiri aitithia ba ngari na bakiumbe na nkucanio cia matatu iria, na by the way, nimbi bukubanga kiri mbeca ibukua ni kuricua antu ba matatu kiutate na iria babatire kwithira bakiricua? Ibwega Edward, and ki issue iu ya municipal manager, batu ja MCAs, kiria turategagia plan iji, IDP kiria gavana abangite, imbi value mbeca iria igukinya mwananchi. But ugategagia plan ewe, gavana atirekirite gintu gia gutetheria, like the exhaust iu ukugira. But gavana arekaira tu, kana department ya finance, I think, kathaa gavana ati informed mantu jau jaja jarari ki IDP, it's the high time a summon CC owe na chief officer bamwereithie bwega. Ugatwikira trainings and sijui kuthithia piloting such a mantu jaria jatina utethio kana ja ringi baandire miti ya million 20 kuma ki department ya MYS. Bujukie mbeca iria bwikira ara, but exhaust iria igutethia gu clean town kana gu ensure the municipality ci sawasawa, bati ku allocate mbeca ki IDP. Nandi iu icio turaugire mbeca jau, instead eciurira gwita kwandene miti, instead ciurira na ki use of goods and services iria tukumenya i cash cow, batura bagurite computer every year, batura bagurite desk every year, ikaba tugachikia barabarene, tuka make sure kwi njira ciekirwa maram, kwi njira ciekirwa bridges, culverts. Nio ikio gitumi ki department ya transport, ki IDP turarokitira 1 billion kenda yumba gukava mbeca iu. But nandi, I don't know kethirwa i the old department transport itigwita ngugi. To the same chief officer, one Victor Akwalo, no acting chief officer ki department iu. But atigutegera ona the pertinent issue iria ikwarirwe ki baruga iu. Bo kiria bena aja ni aria mbeca ikauma, kana aria bakona mbeca. Batikuria mwananchi imbi agatethekana. Na services iu cia crippled, town ikagea ruko, town itiitika. Na menya at least kinya antu baria bawe 13 baringija baka defend something ka batwereithia bwega. Fair enough. Alright. No tuba time, Mheshimiwa DS, kuri na message kuma ki one of the workers ba county. They are saying mishahara yo iri delayed, especially health workers. Na bariwa tu, for example, kuma last year batariwa, and the information I have, they were paid yesterday and today. Bamwe bari matuka kuyukia loan immediately after kurwa, nontu mbeca cio no bayukite loan, mbeca ira ciacoka ringi. Beta kuromba loan, bakaremwa ni ku sustain life yo, especially bara barikire essential services nontu ya health workers. So, thaa ii butina inya supplementary budget. Antu baa bakurita ngugi kiri department mwanya mwanya cia county ya Meru, how are they going to survive, bearing in mind gutina mbeca cia sustain antu baa kimishahara? Abwe, Meru ishakaola. Uti government twinio. Na riria Meru baka realize buu, irio Meru yaukira. Imbaritie na ariti ngugi babaingi mono ba county government of Meru. In fact, bere ya kuriwa last year, December. Na antu baibo bakwitikirwa tubeterete baturitira ngugi. Ni antu bena ana bacokere cukuru. You can imagine kuma January, ana ibacokere cukuru, thaa ii February turi ni guthira. But the other thing ira yutorwa Meru, statutory deductions ira ariti ngugi baba kuitwa, itikwa committed ki banks. That's okay, ucoka ki ariti ngugi babaingi mono ba county e Meru, bonthe baikiri ki CRB. Most of them. Na thaa inya tutiumba ubatethia nontu inya loan batita atia? Bationa. Ngavana niwe atikwenda inya kureta supplementary budget tumukilukiria assembly. Turere chair wetu wa committee ya health aandikire the CEC concern of finance. Nontu inya magic yangi ya Meru, almost everybody ni acting. Ndi barogire ichenja nacio, ndi thaa inya waturia CEC of finance in Meru County tutikwira no. Nontu barorithira kwi ciandika Thono, kwi ringi ciandika Mutwiri. So kwina mix up, Meru itikweleka. Na it's really unfortunate kwithirwa wi muriti ngugi wa thirikari ya county thaa ii, nontu nontu maisha ya mamu, and we understand na we feel for them. Atubere tubethirwe bena kumiri kidogo, we are doing letters cia ku address thina cio, na inya batubere thaa ii batumire union cio. If you have an issue, union nirome kidete. Yarie, ituretere petitions in the assembly. Na atu tukomba kwendia inya ki control of budget. Nontu gavana kwatwika atirete supplementary budget, it means services ingi cia Meru itiritiga, na ciaritiga iritiga illegally. Igutina wega sheria cia county nthi, cia thirikari iria nene nthi, weta mantu ya PFM Act nthi, ukambiria kuruta ngugi kishakaola. Union iba take charge. Ariti ngugi benu bethirwa batikuriwa mbia, kindly come out, butetere antu benu. Wethirwa gutina payment, kana ku commit statutory deductions yenu ira batiri kwithirwa ikienda cio na ara barombete loans na ibatiri kwange ibarie bakenda ukira. Okay. Mheshimiwa Ntoruru, kuri na factor iyirite au ya insecurity ndene ya Meru. Ndithia ni kwiywa antu bakua, na rua ri nkwona Deputy Governor akiuga maafisa bara bari armed ni, na baewa ngugi ukaria mwankene, bachoku batetheria Meru. Na kuringana na reports, barua itari ya Governor Peter Munya Kiraitu Murungi untu buu butario. What do you feel ya atongeria ba Meru? Bo batire at least kubwithwa thaa ii, utetheria mukari o Meru uria into biawe biwite muthenya na utuku na inya bangi utoturo bo. Ibwaga Edward, and it's so unfortunate and we feel for those people. But nkuruki it's so unfortunate kuja kwithirwa governor wetu mwanka narua atira address story iu ya insecurity in the northern grazing areas. Nontu ugatega, batu ja MCAs, uga kuma tukuruka, we have visited that region severally. Igita riria rionthe kwina attack, no mwanka twite. But nandi iromba rietu twiromba governor. But governor uju ija atina, atikwerwa kana atikwigua pain ya antu baria. Nontu ugatega, the other day ndategete ndona Chief Officer Public Service, one James Mutia, a withdrawire the rangers bara bari naria, abacokia headquarter na ba disarmed. Kenda bejanga sijui ku enforce mbi town, but atiga antu ria chi exposed. Ni ijo ukwona maithukira jamwe jaria jagukarika thaa iji. Nontu ri officer uria ekirwa aria, i thirikari iria irio mbere ya Peter Munya, gavana uria wombite gutega uguo, unaona ntu ria ni gwitia ukaria. Na nombire ku address issue iu, but nandi ugukwija, ukuthugania nontu mbuga butikwiganwa na Ali kana MCAs ba rutere ruria, ugweta withdraw those officers, uba recall back. Teka ukubarika usend bangi, wibarika ukenda gutua kwina vacancy. Na tutikumenya what's happening nontu atarungama nya ntuku imwe a condemn the killings, a condemn the act. Na inya beka mucemanio na counterpart, governor o Isiolo, bomba kwariria niki itumi story ikenderea. Professor Kindiki nageretie nakwija, but still tukumuria nontu nandi twi gavana wetu atikwaria, batwija atongere bangi tutikira. We'll have to put pressure, na ituku hope issue ika address soonest possible. Nontu narua nandi itwonere antu batigania abakurira nontu bwa kwithukirwa kuria baraithukirwe. Nitukwona MPs ibo bagu call on national government. But batwi nandi uria tubati sauti yetu, governor, CEO wa county iji, atikumba gukinya sauti iu. Wega akiri, kiria kina bata kibo, nangi nkwona mbicha bakiariria mantu a Hacienda, anga Canaan Ranch, bakiona na iria bakurithia, but batikwona ii ikuragwa naria. Tiera, Mheshimiwa, it's okay. Now, Mheshimiwa Ali, tukirikiria mubango yu, kwina incidents ya bwithikire Kabaito Tuesday na Wednesday. Moses Lichoro ni mubiashara, nethirite ikueta uwe, Mheshimiwa wa Igembe Central na Mheshimiwa wa Igembe East, akiuga ni babu bubangite kikosi kia Seven Brothers, kiria kethira kithangana ni into biawe. Na nindi narrative iria irio, kabukurwa, abukwenda kwathurana Mwembe na Mutiani in the line, kabukwenda kuthamia muntu uria nontu nare ti kwoo. Mutibai, umburi kiru kigumu, lakini kambarie, nontu iki kwendelea. Katwe ui, Mheshimiwa Muriithi, Mheshimiwa Kili, uti gikundi twinakio kigwita the Seven Brothers. Thina ya timu ya Kawira ni urongo. Na in fact, muntu umbwa naithitie inya wake wengwa, kenda aurie sympathy kiri antu. Na number two, no uthukangi into biaku bia it is possible. It is possible. The moment we talk creation, where there is a ikundi gitwa the Seven Brothers, indi nange yo twira na kia formerwe nontu bwa ritwa ria konana na kili, iri twari na mucemanio Murikene, muri tutire ana no kwi na ngari tukwona na assembly. So, iu creation yake wengwa. That's why nkuwa team ya Kawira with lies na urongo, ibo number one. So maybe kintu kiria stage managed, kuria sympathy na ku divert attention ya public kuma ki injustice ya Sniper. Antu ba Kaboito thaa iba feel it, the heat. Na ibarambiririe kuona mwana oyo ekate ona justice. Na ibambiriritie bongwa from the grassroot. Inya uti ukwaria nabo, ibongwa bambiriritie kwirwira. So anybody, muntu no ethirwa agaitwe arita mantu ya manji kenda ba divert attention ya antu from the real truth, bara borwere Sniper. Ki ni itendo created kenda mwanki uria Sniper, nontu antu ibo tukumenya ibarombete mbundu on 28th, ba divert mantu yara antu ba Meru baria ku concentrate kiku kia Sniper. So it is unfortunate, atwamwira pole, winde Mheshimiwa Mwenda, nti involved, na kinya ni ngu condemn act iu. Kiria tukaromba antu betu ikwithirwa kwina tolerance, itwendane twinthe. Muntu uu withiri wake twe nkombere kwithirwa aumite from the Tigania in Igembe. Baujurie Embe pu, baurie Embe, baukete Embe, antu ba Embe ibaukete Tiania, antu ba Imenti bari Embe, antu ba Embe bari Imenti. So, siasa iu cikwenda kureta division in Meru, i muntu umwe uria ukwenda kwatha Meru kihimla, tutitikiria. Wow. Na ii kabisa outright, kinya ukalwelia, there is more than meets the eye ki story yonthe. Atwire antu ibendane, twi kintu kimwe. Uti uria twethirwa twina siasa cia kudivide Ameru batwi, na ituritwa buru, tutikiia au, Ameru ibagwatanire, itwendane. But Sniper no mwanka one justice. Sniper no mwanka one justice. And we'll fight for that family, we'll stand with the family of Sniper. Edward, So our time is up, but cutting short in a second that, Mheshimiwa. Yes. Ukambitikiria, ambire Ameru, bugatinda gutwira tugwatanie na gavana. Babui enjoyeni thaa iji, tutigwatanirite nontu tweta kugwatanira. Mwaka jwa jumwe twetire bwatwire tugwita kwonka na butona maendeleo. Jukieni kanya gaka, na burombe gantu kau ikendere. Mataka twina ndwa, indi ikendere kenda Mumiru ona maendeleo. Na iketumi, kukethwa kau gatio butiona maendeleo ja 60 million jakija wadine. Rithwa mata twi in one bedroom na gavana, jau jationora. Nandi bwa Ameru bwatinda kuuganga igita rionthe tugwatanire. Atukare tukari ukenda butetheka. Nontu the moment tukagwatanira, maendeleo jaja jakaura, na plan jai tugakurukagia tutikumenya. Indi nontu natwi tukari uu na itu twibangite, batwi twenderee na igita riu twite ngugi yetu gavana itewe. Thank you. Mheshimiwa Ali, parting shot. Direct ki mukario njia. Mwaka wa 2022, 2023, kwi into bietu twaterwe i Gavana Kawira Mwangaza. Andi by hope, indarie na our senator, na twaria na chairperson ya committee ya devolution. Na in fact, I wrote a letter, na tarik next week, kwi na Thursday, nkethirwa ndine Senate, in person. Twita gutatuirwa thina turi antu ba njia, nontu kwina barabara kuma iria yumite Atangine, Mwiriene, yitira Muringene, itwacunirwe endu wondi ingi. Kwina shendi ya bodaboda ya vijana ba Maili Tatu na Muringene, itwacunirwe, tutikumenya na bietire. Kwina tag ya Twamwaru Village, itwacunirwe bietire. Atubae hope, betikirie, na tukathi ata into biu. Na katiba ya Kenya is very clear. Discrimination in terms of service delivery i prohibited. Na uti Mukenya kinya umwe ubatiri kwa discriminated against. So, bara gavana wetu akwethi makosa, na tuka address you at the Senate. Twithirwe twina imani, Meru is one. Thank you very much, Mheshimiwa Ntoruru, kuona kanya kwa kwarania na Kenya. Thank you, Mheshimiwa DS, nontu bwa kuona kanya kwi yao. Na most importantly, iboya kiri bara bonthe bautona kiri mubango uyu, nkumenya message cienu tomba kutha kithoma nontu bwa mubango uyu, uria tumba kutha tukere issues very pertinent kichi kuwata mukari wa county ya Meru. Tukwethira tukiwatana kiri nteto cia ura thaa 3, but kiri mubango wa rwa siasa tu, what has been done and dusted. Thank you very much.